Muri rwa rutonde rw'amazina, uyu munsi twongeye kugaruka ku mazina y'abana b'abahungu, nk'uko benshi babidusavye, bagiye badusaba amazina abiri ajanye. Rero twongeye kugaruka kuri uru rutonde, twaguhitiyemwo amazina 17 ushobora kwita umwana wawe w'umuhungu. Wibuke, izina ni umugisha. Reka dutangure rero n'uru rutonde. Izina ry'icumi n'indwi dusanga kuri uru rutonde, turasanga izina bita Gakiza Bion. Gakiza ni izina ry'Ikirundi, Bion ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo ubuzima. Iri zina rishobora no gusobanura ngo kubaho. Ku mwanya wa 16 turahasanga izina bita Iranzi Kesta. Iranzi Kesta. Iranzi ni izina ry'Ikirundi, Kesta ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Scotland. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuyoboke wa Kristo. Umuyoboke wa Kristo. Ku mwanya wa 15 turahasanga izina bita Akimana Elivio. Akimana Elivio. Akimana ni izina ry'Ikirundi, Elivio ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Balatini. Iri zina rishobora no gukomoka muri Espagne. Iri zina rikaba risobanuye ngo umwiza. Akimana Elivio. Ku mwanya wa 14 turahasanga izina bita Nkomezi Flavio. Nkomezi ni izina ry'Ikirundi, Flavio ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye ngo inzahabu. Nkomezi Flavio. Ku mwanya wa 13 turahasanga izina bita Baraka Deonte. Baraka ni izina ry'Igiswahili abantu benshi bakunda kwita abana babo, nayo Deonte ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rishobora no gukomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwera canke uwutunganye canke umwiza. Baraka Deonte. Ku mwanya wa 12 turasanga Uwayo Jeron. Uwayo Jeron. Uwayo ni izina ry'Ikirundi, Jeron ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Amerika. Iri zina rishobora gukomoka muri Irlande canke Scotland. Iri zina rikaba risobanuye ngo impano y'Imana. Uwayo Jeron. Ku mwanya wa 11 turasanga izina bita Nziza Dario. Nziza ni izina ry'Ikirundi, Dario ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Italiya. Iri zina rishobora no gukomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwutunze ivyiza. Nziza Dario. Ku mwanya wa 10 turahasanga Iriho Ostap. Iriho Ostap. Iriho ni izina ry'Ikirundi, nayo Ostap ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo gushikama. Iriho Ostap. Ku mwanya wa 9 turahasanga izina bita Iranyibutse Iren. Iranyibutse Iren. Iranyibutse ni izina ry'Ikirundi, nayo Iren ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Turikiya. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutagatifu canke umweranda. Ku mwanya wa 8 turahasanga izina bita Mugisha Pavel. Mugisha ni izina ry'Ikirundi, nayo Pavel ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwuciye bugufi. Ku mwanya wa 7 turahasanga izina bita Ngabonziza Kael. Ngabonziza Kael. Ngabonziza ni izina ry'Ikirundi, nayo Kael ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo ingwanyi ishoboye. Ngabonziza Kael. Ku mwanya wa 6 turasanga izina bita Senga Albi. Senga Albi. Senga ni izina ry'Ikirundi, Albi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwera canke umuco. Senga Albi. Ku mwanya wa 5 turasanga izina bita Arakaza Jairo. Arakaza ni izina ry'Ikirundi, nayo Jairo ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana iri maso. Arakaza Jairo. Reka ndagushimire wewe wese umaze gukora subscribe, wewe wese wadufyondeye like w'iki kiganiro, wewe wese washoboye gupataja ikiganiro n'abapataje ibiganiro biheruka, mwumve ko muri ab'agaciro kuri twebwe. Reka dukomeze n'uru rutonde rw'aya mazina y'abana b'abahungu ushobora kwita umwana wawe uyu mwaka. Ku mwanya wa kane rero turasanga izina bita Rukundo Meki. Rukundo Meki. Rukundo ni izina ry'Ikirundi, Meki ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo. Izina rishobora gukomoka no muri Amerika. Izina rikaba risobanuye ngo uwogereranywa n'Imana. Rukundo Meki. Ku mwanya wa gatatu turasanga izina Nezerwa Kavi. Nezerwa Kavi. Nezerwa ni izina ry'Ikirundi, Kavi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Buhindi. Iri zina rikaba risobanuye ngo umunyabwenge. Naho ku mwanya wa kabiri, tuja kurangiza uru rutonde, turasanga izina bita Mahoro Niar. Mahoro Niar. Mahoro ni izina ry'Ikirundi, nayo Niar ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutsinzi. Mahoro Niar. Ku mwanya wa mbere, turangiza uru rutonde, turasanga izina bita Rumuri Nikos. Rumuri Nikos. Rumuri ni izina ry'Ikirundi, barivuye ku muco, urumuri. Hanyuma Nikos ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba risobanuye ngo gutera imbere, canke rishobora no gusobanura ngo inkomezi. Rumuri Nikos. Mwakoze mwebwe mwese mwagaje ikiganiro hano hantu, wadufyonde like, waravye ikiganiro cose ukagiheza, uri umuntu w'agaciro kuri twebwe. Naho ubutaha mu biganiro bikurikira, murakoze.